قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 85. Ancaman dan siksa bagi orang yang meninggalkan atau meringan-ringankan salat. Ada dua, meninggalkan atau meringan-ringankan salat. Kalau meninggalkan ini sama sekali memang kada digawe. Kalau meringan-ringankan ini bisa diartikan meringan-ringankan melalaikan waktunya. Subuh melayur, subuh kesiangan, ya Allah. Zuhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran. Ada sing balangan lagi nih, ada lagi balang kambingan, hadangan, ada dulu balangan. Nah itu memang meninggalkan. Tapi kalau meringan-ringankan ini kadang-kadang di luar waktu satu atau mengerjakannya kada sesuai syarat dan rukunnya. Nah maka orang seperti ini baik meninggalkan atau meringan-ringankan, maka dia mendapatkan ancaman yang sangat besar. Ada banyak ancaman dan siksa bagi orang yang akan ditimpakan kepada orang yang meninggalkan salat 5 waktu. Di antaranya sebagaimana disebutkan dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man hafaza 'ala salati akramahullahu bi khamsi khisalin yurfa'u anhu dayqul 'aishi wa 'adzabul qabri wa yu'tihi Allahu kitabahu bi yaminihi wa yamurru 'ala as-sirati kal barqi wa yadkhulul jannata bighairi hisab." Luar biasa ancamannya. Nah, artinya barang siapa yang memelihara salat, menjaga syarat dan rukunnya sempurna, adab dan khusyuknya disempurnakan. Syarat dan rukunnya bagus, adabnya khusyuk, berjamaah di awal waktu digawi. Nah, kayak apa orang kayak ini? Nah lihat, barang siapa yang memelihara salat, yakni melaksanakannya sebagaimana yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah azza wa jalla akan memuliakannya dengan 5 hal. 5 dapat. Nah, bela. 5 dapat orang yang menjaga salat nih. Akan dihilangkan untuknya kesulitan hidup. Kesulitan hidup ini hilang, dihilangkan oleh Allah. Nah, ini luar biasa. Bisa makna dihilangkan ini dasar sama sekali memang nggak ada. Bisa ada sama orang juga, cuma hati lapang. Nah, satu. Yang kedua, dihilangkan baginya siksa kubur. Nah, di dunia kesulitan hidup, kesempitan hidup diangkat. Dan mau lagi kesulitan duit. Mun ulun alhamdulillah kada suah kesulitan duit. Nang ada tuh kesulitan daging ayam aja. Nah, yang kedua dihilangkan baginya siksa kubur.
Setelah kita hidup di dunia senang, lepas daripada lain pasangin mikrofon jahit. Setelah hidup di dunia, lepas daripada kesempitan hidup. Yang kedua, diangkat siksa kubur. Nah, setelah hidup di dunia dikubur senang pulang. Allah Azza wa Jalla akan memberikan kitabnya ke tangan kanannya. Nah, setelah di dunia selamat, dikubur selamat, maka yang ketiga, nanti dibangkit dari kubur di padang mahsyar, kita akan menerima catatan amalnya. Nah, ketika kita dalam keadaan menjaga salat 5 waktu di dunia, catatan amal kita akan diterima dari sebelah kanan. Fa'amma man utiya kitabahu biyaminihi. Fa'amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Barang siapa yang diberikan catatan amalnya dari sebelah kanan, maka dia akan dihisab dengan hisab yang sangat ringan. Satu matanya biris, napan dimurahi. Nah, di sebelah kanan. Maka dihisab dengan hisab nang ringan. Bisa makna hisab nang ringan ini bu ai desa kayak orang juga banyak berisi di padahal ketika dia berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala, maka di padahal ini dosamu bu ontong terlihat segala dosa-dosanya. Namun ketika itu Allah memaafkan, ikam dimaafkan. Selesai. Ada orang nang tahu satupun. Bisa dimaknai hisab nang ringan to kayak itu. Siapa nang dapat hisab ringan nang ini? Orang nang menjaga salat 5 waktu. Di dunia kesempitan hidup diangkat, dalam kubur siksa kubur diangkat. Ketika hari kiamat menerima catatan amal dengan dari sebelah kanan. Akan dihisab dengan hisab yang ringan, wa yanqalibu ila ahli masrura, dia akan kembali menuju keluarganya dengan kegembiraan. Imong lagi. Nah, 3 ada dapat. Yang keempat apa? Ia akan melewati sirat atau titian bagaikan kilat. Setelah itu siap-siap menyeberangi titian Siratal mustaqim menuju ke dalam surga. Macam-macam potongan orang di sana tuh. Ada nang bajalan, ada nang batingkaung, ada nang macam-macam bentuknya. Banyak nang gugur, ada nang hanyar bermula sudah gugur, ada nang penangahan gugur, ada nang parak sampai gugur. Tetapi orang nama juga sembahyang secepat kilat, tus selesai sampai ke dalam surga. Buah daripada menjaga salat. Nah. Dan yang kelima, akan masuk surga tanpa hisab. Orang macam-macam ditakuni dulu. Minimal kena 4 tatakunannya. La tazalu qadama 'abdin yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba'. Tidak akan bergerak 2 telapak kaki seorang hamba pada hari kiamat sebelum dia ditanya tentang 4 perkara. An umrihi fima afnah, umurnya di mananya maha misakan umur. Nah, wa an syababihi fima abla, masa muda, masa gagah-gagah kamana menggunakan. Nah, kemudian lagi wa an ilmihi fima amila bih, tentang umur ilmunya diamalkan kesan apa. Wa an malihi, dan tentang hartanya, min ainak tasaba wa fima anfaqa, di mana ulihi hartanya dan kamana menggunakan. Betul nih ditakuni ini siapa nang banyak hartanya tak banyak tatakunannya. Orang sibuk benetan soalnya diliung. Rupanya ada bubuhan maklar pian umpet kami aja jalan sini. Kada tahu dihisab atau dihisab hisabnya ringan tadi.
Siapa orangnya? Ternyata orang nang menjaga salat 5 waktu. Nah, mudahan kita boleh hawa manggawi nang ini jaga sembahyang. Dan bibinian itu kunci surganya ya nang ini. Nya 4 ya kunci surga bibinian ini. Pertama, ayyumam mar'atin salat khamsaha, siapa saja bibini nang sembahyang 5 waktu. Wasamat syahraha, puasa fardunya aja, puasa Arafah farak dan kita nih. Ini insyaallah Rabu nih boleh hidup. Rabu nih hidup. Nah, jadi Kamis Dudi itu hari Arafah kan. Nah, ada kayak rejim kayak orang puasa fardu aja. Tapi nang apa sembahyang fardu nang digawe puasa fardu si bibini tadi. Yang ketiga wa ta'at zaujaha, dia taat lawan suaminya. Nah, apa nang disuruh oleh suami sepanjang kada maksiat paasian. Nah, yang kelima aja salah, nang ketiga nang keempat pulang. Nang keempat dia memelihara wahafizat farja, dia memelihara kesopanannya. Kada ada selingkuh, kada pacaran nona kiri pangdehnya. Nah, dijaga harta laki, dijaga kehormatan. Maka dijamin dia masuk surga. Dan masuk surga kada incan di pintu mana inya anda. Nah, jadi kunci pertamanya ya ini salat 5 waktu. Habis. Sambungannya, dan barang siapa yang meringan-ringankan salat tanpa uzur. Nah, kada ada uzur, tak keluar pada waktunya. Kada papaannya berhimat sembahyang nang ada batu tumak ninahan. Tahu kada belajar, kada bagus lagi sembahyang. Nah, kayak apa orang nang ini? Orang nang meringankan sembahyang ini, Allah akan menyiksanya dengan 15 macam siksa. Kada jangan 15. 6 macam siksa ketika di dunia. Waktu di dunia 6 diberi siksa. 3 macam siksa ketika akan mati. Berapa dah? 9. 3 macam siksa ketika masuk kubur. Berapa dah? 12. Dan 3 macam siksa ketika bertemu Tuhannya, ketika berhenti atau berkumpul di padang mahsyar pada hari kiamat. Jadi berapa? 15. Di dunia, di kubur, di padang mahsyar, dan ketika berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Adapun 6 macam siksa ketika di dunia. 1. Berkah umurnya akan dicabut. Umur kada berberkah. Apa maksud berkah? Ziyadatul khair fisyai, bertambahnya sesuatu, bertambahnya kebaikan pada sesuatu. Itu berkah tuh ngarannya. Umur sama orang aja, tetapi isinya berat, amalnya banyak. Ini umur berkah ngarannya. Pinata buka aja jalan-jalan kebaikan nang ganang nilainya. Kada sama laman bang sidin kawa guring. Kada sama laman bang sidin kawa beamalan, tapi kawa maisi lawan amal kebaikan nang berat nilainya. Kada kawa seperti sembahyang berjamaah. Kada kawa sembahyang beretu 100 rakaat, tapi kawa menggawi amalan nang nilainya lebih baik daripada 100 rakaat, seperti pengajian, menuntut. Dikawakan, dimudahkan, dibukakan hati. Sadar pada umur ini tuha. Siapa nang diberi inang kayak itu? Orang nang menjaga sembahyang 5 waktu. Tetapi ketika kada menjaga sembahyang 5 waktu, umur nang ini modal, kan umur ini modal dari Allah. Modal kada digunakan untuk kebaikan. Sehingga umur tuha, tapi amalan kayak kekanakan. Akibatnya apa?
akibat kada menjaga sembahyang 5 waktu tuh. Gering apa jisidin? Apanya diulah kan gering belingkar bang dalam kalambu bulan gelik. Ada yang sehingga geringnya juga. Tapi tasbih ulihi, salawat ulihi, zikir ulihi, macam-macam ulihi. Sama ada belingkar. Lihat cara menjaga sembahyangnya tuh. Akan diangkat keberkahan umur bagi orang yang kada bisa menjaga sembahyang. Sebuteng dah. 2, ciri-ciri kesalehan akan dihapus dari wajahnya. Potongan orang saleh itu ada lagi di muka. Atau bisa maknanya lepas daripada doa-doa orang yang beriman. Kita tuh bila kita sembahyang tuh selalu ada kesan orang saleh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Semoga keselamatan tercurah atas kami dan atas hamba-hamba Anda Allah nang saleh. Maka ketika itu doa keselamatan ini akan terpancar dan menyeruh kepada orang-orang nang saleh. Tetapi rupanya ada nang taliyong. Siapa nang taliyong? Orang nang kada menjaga sembahyang, kada tak umpat. Berapa ribu orang nang sembahyang, setiap kali sembahyangnya paling kada sekali Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Bisa 2 kali kalau ada tasyahud awal. Doa ini akan menyebar kepada orang-orang nang saleh. Tapi orang-orang nang kada menjaga sembahyang, kada tak umpat. 3, bahaya ancaman bagi orang nang kada meringankan sembahyang. Semua amal baiknya tidak akan diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Bama juga basadaqah kayak orang juga nih, tapi kada dinilai. Kenapaan? Karenanya kada menjaga sembahyang. Karena nang pamulaan akan menjadi kunci amal-amal ibadat nang lain diterima bila amal ibadat sembahyang diterima. Sembahyang ada bagus, otomatis nang lain parai. Umrah isidin sembahyanglah kada parai nih, kada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Berapa sudah, Bu? 3. 4. Doanya tidak akan diangkat ke langit. Kada mau naik, kada naik, subhanallah. Tapi ketika ketika menjaga sembahyang, doa ini naik sampai ke langit. Orang yang kada jaga sembahyang berdoa juga, tapi parah itu naik. Amun kada naik itu apa artinya ya? Kada diterima. 5. Tidak akan mendapatkan bagian dari doa-doa orang saleh. Ya tadi berarti yang nomor 2 tadi memang ciri-ciri orang saleh besar hilang sama sekali. Nah kalau nomor 5 ini doa orang-orang saleh kada tabuat inya. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. Ya Allah, ampuni orang-orang yang beriman laki-laki dan perempuan sabarataan nang kada menjaga sembahyang taliyong. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin. Wahai orang Allah yang maha pengasih dari seluruh orang-orang yang pengasih. 3 kali lu ucapkan farrij 'alal muslimin, bukakan kesulitan orang-orang yang beriman. Berkat doa orang ini kadang-kadang yang ini nang maulah asbab kita tuh diberikan kemudahan dalam segala urusan. Karena doa-doa orang-orang yang saleh. Doa kita benok ada tapi kita menjaga sembahyang tak buat di sana. Tapi bagi mereka yang kada menjaga sembahyang kada tak buat di doa orang minta. Akibat kada menjaga sembahyang taliyung lepas daripada doa-doa orang yang saleh. Yang ke-6, rohnya akan keluar dari jasadnya tanpa iman. Mati kena keluar roh dalam keadaan kada beriman.
Kita nih finalnya di saat dicabut nyawa. Ketika dicabut nyawa dalam keadaan beriman, seandainya ada dosa, kalau kada diampuni masuk ke dalam neraka, Bang. Tapi suatu saat karena ada iman pasti dibangkitkan, dimasukkan ke dalam surga. Tapi walaupun kayak apa, ketika iman tertinggal saat dicabut nyawa, kekal di dalam api neraka. Iman kuncinya. Nah, tapi ada orang yang akan dicabut nyawanya dalam keadaan kada beriman. Siapa orangnya? Na'udzubillah, mudahan kita kali termasuk yang ini. Siapa? Orang yang melalaikan, meringankan sembahyang 5 waktu. Takutan benar kita ini. Kita wayah ini hidup di padang orang saleh. Tiap hari kita mendengar azan, sekali seminggu kita dudukan di sini. Ketika iman ketinggalan, Bu Ai, nang ini hangus semuanya, kada ada nilai, kekal ke dalam neraka. Takutan lo kok, takutan. Tapi ingatlah, ketika kita menjaga sembahyang, kita insya Allah terjaga iman kita sampai mati. Tapi ketika kada menjaga sembahyang, keluar rohnya dalam keadaan kada beriman. Subhanallah. Nah, itu hanya di dunia. Kayak pada dalam kubur, kayak apa di padang mahsyar, kayak nah sambungannya jam 6 kurang saparapat sudah. Nah. Makanya anak pian begini napa kada ada pegawiannya, kada karuan gawiannya, kada bisa ulih duit sauran. Kasihan pian leh, belum tentu kasihan. Sakalian kada bisa begitu tadi sembahyang kada suah, kada berjamaah. Kada hanya itu, nang susunatnya digawinya duha, bahkan tahajud digawi, rawatib qabliyah ba'diyah digawi. Pian ada bisa anak-anak itu sugih deh pian. Tapi kalau kita berisi anak harat gawiannya, sugih banyak berisi duit, tapi sembahyang ada bisa, miskin sebujurnya, miskin sebujurnya. Kenapaan? Belum lagi meninggal dunia, di dunia sudah diangkat keberkahan umur dan lain-lainnya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu bika min hali ahli an-nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah wa bihamdih, subhanakallah wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Taqabbalallahu minkum.